saavad hästi minema, aga number 17 siis kasutades oma sisekurvi õlist siit sõitu suhtima saan. 17 on meil siis Markus Heideberg. Küll suured nad on, aga selle võrra on meil võidu vaha, nii et ei ole nagu hõlmi. Ja praktik algua. Sellised võistlused ära või, kus saab niimoodi mitu komplekti vettasid välja panna. Sisekurvis on veel Veiko Tiinas, aga piisab, sellest piisab, et jääda Veiko Hirsniki ettem ja seda sõitu juhtima asuda. Nii et siis praegu tullakse tagakurvist Marko Tiinas, Veiko Hirsnik, siis on Kaido Orro ja number 31 meie lõunanaaber Bruno Leimanis. Tehakse lahni mööda minnas ära Kuusal ja tullakse teisele positsioonile tagasi ja võidab selle sõidu ja nüüd tulevad see Arkos Kõrgi ja ühitsest tema kolmas ja Kaido Orro neljas. Rainer Vissel üritab seda vahele minna väga hästi sai minema ja nüüd lõpetakse risti ette. Siis Tauri Toime auto kuidagi ei lähe tal täna, kuidagi läks need asjad seal natuke viltu. No mis teha, õnneks kõik autod jäid püsti, kõik autod on ilmselt laias laastes terved ka. Nii et teine rida siin sellesse sabinas endale parimad positsioonid ette mõttis ja esimesest rääks. Viimased kurvid küsivad tagasi Rainer Vissel ja ei pea kõike nüüd kõrvitsa. Tauri Toime, neljas. Tegema lipu treenivad ja võimalutsevad. Thank you.
Ükskõik, ikka palju. Selliselt siis. Thank you.
hakkaks juba kolmandaks ja nii on. Ja meil on võidija number 77, Marko Liinas. Nipo Brunģi rau vaļā un aptiksīs kārtīgi, tas mazās arī. Paprasti, Guanda ir numurs. Jākas izmēļiekš, Inter Harika dzīvo. Marko Dīnas! Marko Strūīgā sūrā! Trūīgā sūrā! Bruno jau gatavs atzīst to vēl aptiksīs. Vai PlayStation. Smile!